Hadin ba ngayo ya kajing tip na kinong rep ba kadon kata kajing hair pocong kador sensan ngalam shim ya kani kapu bangan ya kedu iki rengkat bat kita traders ni kinong di maksud tu kuno ni don kamban le singila shim kat tu kat ni teliki rai tang ba kani kajing rai juni mentakas ngin bentelun ha ki benai ki benwan inform ki committees nakabang don kam banyak keren ban ini ki nongrem ban ki nong kaji ki jing ki jongki ni tep ki pun ki kendon trekam don ki hit ki hima don ke district council ke bopon kani kamti tang syapang iwe ibenta ha kanu kanu karai ke bang shim ngimde ban opres lani ban pendik no ya kajing peniat kede jong iwei ke bedan pahat tak sistem tinggilah rai bang ide bendon ke kejak corporate fund pembasan kulur ban bu ha ke marketing board kaban yarap ban kni pat nak bentai kini kinong rep ki bedon kam pisah ke di balek se de no ki mar ha kador ke betan ni de ban hikai ki tinggilah ai ke assurance kini ki farmers menginang penbun susu yang kita ki hubs lani ki jaka balum manlang ye ki maret ki baker dei tong sunsan kuai wilayah i bahapo assembly no wilayah keren pang gajing nyar dor jong kuai batmu ka kata ye kinong rep tingi kermen ba na kini ki kam jong gajing yak hanan nila pan pening sipun ki APA ki an ki kanun ki policies ki banyarap bon snem syakman nakabatan ito so makalong nila sedang real kali list jong kita ki hubs ki farmers ki layo i reng ui bakim kimpat biak ngidang hapun bon susu bat nila ong bangin invest no i ki hubs ki layo i ki schemes prepare schemes jong chief minister upon ma menta ka awareness kamdan bat di farmers tingila ongru yaki officers bagi dei bandon da ka program ka bajalan bat ka ban jelew ban lech kinong rep pan suku yaki ni schemes kamdan jingmot ini ban yakran sipang ka scheme da dapat kinong rep pat kimdan jingtip pat kim suku umno ban pandat ka schemes lanya ke jumlah jadi makin small pendon di farmer organization meetings haki blocks dari banyak shakti blocks nang bagi farmers kinduk suku makum jing yok ngau jangan mentan ka awareness ka duna ni di ban penklanya ka awareness